Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten spor pour ozordi, Zedi le 19 Fevriye. Nou pou konmans avek bann gran tit. Lotorite Planning i ordonnen ki serten parti batiman SRC ki pe ganny konstri i demoli akoz i pa'n swiv standar apropriye. Konsey Minis i donn aprouvasyon pour ki Starlink i ganny license pour fourni son servis internet e lezot prodwi ki lye avek sa servis isi Sesel, me avek serten kondisyon. Nou aprezan vwar detay nou bilten nouvel. Kontrakter ki pe konstri batiman SRC par deryer Sant Konferans Enternasyonal in bezwen demolir serten parti sa batiman akoz defo ki zot in vwar pandan travay konstriksyon. Enzenyer senior kot Lotorite Planning, Govin Pillay, in dir ki ler enzenyer ti fer plan sa batiman, ti al fer tes pour vwar grad konkret dan sa batiman, in vwar ki grad konkret pa ti an konformite avek sa ki ti sipoze ete. Msye Pillay in dir ki kontrakter in bezwen demolir serten parti bout anba premye e dezyenm letaz pour apre rekonstri dapre standar apropriye. Ler nou ti kontakte SRC, i ti dir ki GICC ki pe antreprann sa proze e i pe kouver tou kou anplis asosye avek konstriksyon sa batiman. Travay konstriksyon de sa batiman ti konmanse an Out 2023. Sa i en batiman senk letaz. En pti pe plis ki 2 an la depi ki ti annan sa gro leksplozyon kot CCCL Petit Paris, e depi sa nou pa'n vwar okenn aktivite kot sa sit. Me ozordi in annan pick-up ki'n ganny vwar pe sorti avek lapousyer ros. Nou'n esey kontakte CCCL pour vwar si in rekonmans son loperasyon ouswa si bann pick-up ki ti pe pran bann materyo konstriksyon ki ti deza la, me i pa'n donn nou okenn lenformasyon. Nou ava rapel ki swivan sa gro leksplozyon ki ti arive le 7 Desanm 2023, CCCL ti'n endike lo son sit web ki i ti pe ferm son brans Mahé ziska ler nouvo desizyon i pran, tandi ki son brans lo Praslin, li, in reste operasyonnel. Gro lapli Praslin in fer bokou dega, delo in monte kot plizyer lakour e menm antre dan lakaz. Delo ti'n ranpli antye dan zarden en lakour Côte d'Or, dan zanmirant lotel Le Duc de Praslin, Baie Sainte Anne. I ti annan lafreyer ki delo ti pou osi antre dan lakaz. Me ler nou ti arive apremidi, delo ti'n konmans desann. I annan lafreyer ki si lapli i retonm ankor for parey bomaten, delo pou antre dan lakaz. Parey zour la, in desann en pti morso, me bomaten antye ti plen, ti pe konmans antre dan nou lavarang. Be apre nou'n ganny kontak avek bann dimoun en pti pe konsernen, be zot sipoze anmenn excavator ki pe vin debous en pti gin sa. I pa totalman en drenaz very sa, be selman sa delo a desann ziska bor lanmer. Akoz once ki ariv kot Le Duc, i annan en bousman osi la, ou a krwar. Be once ki zot a kekfwa sa delo ava soz, akoz once ki sa lanmer pou monte, si sa lapli kontinyen aswar, delo pou reantre ankor kot nou. I pou refoul andan ankor. Pa tro bokou letan apre ki nou ti kit sa lakour, ladministrater distrik Baie Sainte Anne ti arive avek excavator pour fouye pour ki i annan landrwa pour sa delo lapli pase. Depi ki gro lapli in konmans tonbe, Msye Bertie Cedras ti dir plizyer lakour i dan menm sitiasyon. Bann landrwa ki nou'n vizite, mon'n vwar pour dir ki i annan, anyway, i annan enn de landrwa ki annan bann sitiasyon ki'n ganny flood, me selman i bann keksoz ki ti'n kapab ganny prevent. Konmsi i annan bann landrwa ki bann dimoun i zet salte, oubyen bann ki netway bann semen, zot zet salte dan drenaz, i bann sitiasyon parey ki ou pe zwenn. I pa en zafer ki pa ti kapab evite, me i bann keksoz ki ti kapab evite. Lo nou kote, nou kontakte bann lazans konsernen, me nou zis ekspekte ki sakenn sa bann lazans i fer zot bout ki annan pour fer dan sa sitiasyon. E demen nou sipoze zwenn avek nou PS pour nou kapab diskit what's the way forward. Kote lakour dan semen PUC, touzour Baie Sainte Anne, lavarang ti ranpli avek bokou labou. Sakenn ti pe servi sa ki zot kapab pour retir delo dan lavarang ek partou andan dan lakaz. I ti annan enn de dimoun ki ti'n vini pour donn en koudmen, serten ti bann vwazen. Letan mon ti fek arive, mon ti war delo ti'n plen, in antre partou andan. Parey la ou pe vwar ki nou pe netwaye, nou pe tir tou sa delo, tou sa labou. I ti vreman, mon pa konnen ki mannyer mon pou kapab eksplik sa degre sa ta delo ti annan la. Ler moman arive, ki kantite delo ki zot ti'n fini tire? En ta, en bon pe delo nou ti'n fini tire letan ki ou vin la, akoz partou ti'n plen. Depi avan nou pe dir, annou deblok laba kot i bouse la devan kot sant, kot nou tete, zot in les ale. Selman la, letan ou pe gete, nou keksoz in vin pli worse ki avan, akoz delo ti reste zis en pti gin pou antre dan nou lakaz. Nou, nou neglizans. Nou pe neglizans lo kote, pa nou an zeneral. Lo kote dimoun ki responsab, neglizans. Dan Grand Anse osi, in annan bokou lapli. Excavator in bezwen debous pon zis avan krwaze semen Vallée de Mai pour ki delo pa kontinyen mont lo semen. Dan semen Vallée de Mai ti osi annan bokou delo, me i ti osi enpresyonan pour vwar sa kantite delo dan Cascade oubyen sa ki serten dimoun i dir delo fannen, en keksoz ki pa labitid, sirtou sa dernyen lannen kot delo in rar Praslin. E plizyer dimoun in anvoy nou bann video ki zot in swa filmen zot menm oubyen ki zot in resevwar, ki montre lentansite sa gro lapli. Dan en konferans lapres ozordi, Komite Seleksyon Meyer Atlet pour lannen in donn serten leksplikasyon an referans avek de let ki zot in resevwar. Komite in vwar li neseser pour eklersi serten dout la ki bokou blanm pe ganny mete lo sa komite ki zis swazir bann atlet ki bann federasyon ouswa lasosyasyon in nominen. Bokou kritik pe leve lo bann seleksyon sorti kot Seychelles Aquatic Federation. Komite seleksyon ki desid lo tou sa bann entry ki'n antre. E ler komite i pran sa bann entry, i respekte sa ki federasyon in anvoye. Me par kont, i annan letan ki nou bezwen verifye, akoz si nou war en pe, nou bezwen en pe plis lenformasyon, plis detay, e nou call bann federasyon. Pour vin drwat lo sa pwen, sa lannen, nou annan nou trwa federasyon ki'n ganny call, ki pour zot eklersi bann keksoz lo zot bann nominasyon. E sa trwa federasyon i bokse, atletik, apre swimming. Nou'n ganny bann deliberasyon avek tou le trwa, e tou le trwa federasyon, zot in stick avek zot desizyon. Me nou bezwen fer resorti osi, nou, nou war lo komite, bann dimoun ki lo komite seleksyon, i war i annan bann defayans lo zot, lo nominasyon. So se pour sela, mon pou donn zot legzanp, par egzanp, letan nou pe koz pran Federasyon Swimming, ki nou'n apel zot, zot annan zot en atlet ki'n ganny selekte pour junior avek son bann rezilta. Me par kont, dan junior, dan senior, sa menm atlet i feature dan senior avek menm rezilta ki in fer dan junior. Me i annan zot senior atlet ki dezyenm, ki zot in met li dezyenm. E nou komite kan nou war sa, letan ou al avek ou rezilta sorti dan junior pour al dan senior, i pa en rezilta ki ou'n partisip dan sa level pour senior. So, sa atlet, definitivman, i pou ganny eliminen. I pou reste dan son kategori junior, me par kont, ler nou elimin li dan senior, nou pou bezwen elimin son lot atlet ki dan senior, ki annan son, menm si i annan son bon rezilta, i osi pou ganny eliminen, akoz nou pa kapab fer li monte, akoz sa dimoun ki par lao li in fini ganny eliminen. Konsey Minis in aprouv plizyer size legal e polisi pandan son rankont yer. Serten sa bann desizyon i annan pour fer avek proteksyon lanvironnman, lalwa konsernan lazans servis swen lasante e servis internet. Konsey Minis in aprouve pour donn Starlink en license pour fourni son servis internet e lezot prodwi ki relye avek sa servis isi Sesel, me avek serten kondisyon. Dan son rankont, Konsey Minis ti osi dakor ki Nature Reserve and Conservancy Act, lalwa ki protez bann rezerv natirel e osi lalwa proteksyon lanvironnman dan bann zone ekonomik eksklisiv Sesel, i ganny ranforsi. Desizyon pour ranforsi baz legal e regilatwar i neseser pour permet lenplimantasyon total nou Marine Spatial Plan e fer ki armonize avek nou lalwa proteksyon lanvironnman pour asire ki stati legal sa plan e son lenplimantasyon i an akor avek lagreman debt swap kot en pei ou lorganizasyon i esanz en pe son bann det e donn son langazman dan ka Sesel pour protez son lanvironnman. Konsey Minis in osi aprouv prozedlwa pour aboli Lazans Swen Lasante e pour entegre son bann fonksyon ek travayer dan Minister Lasante, sirtou dan Departman Servis Swen Lasante. Prozedlwa pour retir sa lalwa National Award 2022 in osi ganny laprouvasyon Konsey Minis, me zot in dakor ki bann ki'n deza ganny sa award anba lalwa aktyel, zot award i reste valid. Bann manm Lasanble Nasyonal in fini fer zot deba lo diskour bidze Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers avek Lenvestisman Pierre Laporte ki ti fer dan Lasanble Zedi pase. Ozordi bann manm US in kontinyen avek zot pwen ki bidze 2026 i pour tou dimoun e manm LDS in dir ki i annan mank lenspirasyon dan sa bidze. Parmi bann pwen ki parti US dan mazorite in koz lo la, se ki sa bidze pe delivre lo sa ki pep Seselwa e pei i bezwen e ki i tous tou dimoun. Sa bidze in ganny anmennen pour siport sa seri mezir ki nou Prezidan Dokter Patrick Herminie in fer dan son kontra 100 zour avek pep Seselwa pour ede amelyor standar lavi nou pep. Bidze 2026 pe osi ranforsi lefikasite servis piblik e akseler lenvestisman kapital pour asir stabilite e progresyon dan devlopman ekonomik nou pei. Annefe, sa bidze i enn ki'n pli byen prepare konpare avek bann bidze presedan. Tou Seselwa pou ganny touse avek sa bidze dan en fason remarkab e tanzib. En bidze tre konpreansiv e byen elabore, ranpli avek en levantay keksoz pour revwar, pour adrese, pour amelyor lavi pep Seselwa. Akoz nou dir ki sak endividi i sipoze war li dan sa bidze. Premyerman, ou sa travayer ki'n travay plis ki 5 an, 10 an, 15 an, 20 an e 25 an, ou pou resevwar ou long service allowance, depan lo lakantite lannen ki ou'n travay dan gouvernman. Lo kote LDS, bidze 2026 i enn ki pa eksitan, ki napa lenspirasyon e ki pou annan en lenpak negativ lo lekonomi pei a long term. Mon bezwen dir sa 14enm pa'n eksitan ditou e napa en sou lenspirasyon. Sa diskour ti sitan pa enpresyonan ki ou bann manm isi dan Lasanble pa'n donn en sou aklamasyon pandan sa 2 zerdtan ki ou'n koze. Lepep Seselwa ti ekspekte premye bidze sa nouvo ladministrasyon delivre tou zot bann promes eleksyon. Apre tou, zot in fer promes dan sa eleksyon. Malerezman, olye en bidze ki benefisye tou dimoun, parey nou vwar ki US in mazin zis bann pti group spesifik. Eski zot santi ki zot lavi in amelyore, parey zot ti ganny dir pou ete, ler zistwar ti pe ganny akonte lo stage? Eski sa gran sover avek son parti US in anmenn lespwar pour zot atraver sa de diskour? Larepons i tou senpleman non, Madanm Speaker. Akoz si ti wi, ti pou napa sa zafer trust the process. Sa bidze i montre ki lavenir pei i enkyetan, akoz sa gouvernman napa okenn plan pour anmenn pei pli devan e pour Sesel fer fas avek bann defi ki nou kapab rankontre koman en pei. Sa ki pli enteresan, Minis i okouran li. Me in ganny dir zis trust the process parey tou dimoun. Menm si pei pe al dan defonse, gouvernman napa okenn plan e stratezi pour agrandi nou lekonomi. Lasanble i kontinyen son sesyon demen 9 er bomaten avek repons Minis Laporte lo bann pwen ki bann manm in fer sorti dan deba. Lazournen Mondyal pour bann lorganizasyon non-gouvernmantal i selebre tou le 27 Fevriye. Isi Sesel, platform sosyete sivil SEPS pe organiz en seri aktivite semenn prosenn apartir le 23 ziska le 28 pour komemor sa lazournen. An se moman, i annan 56 lorganizasyon non-gouvernmantal ouswa lasosyasyon ki anrezistre avek platform sosyete sivil SEPS. Me i annan bokou plis ki sa ki anrezistre kot biro Rezistrar. Pour sans piblik lo rol ki sa bann antite i zwe dan devlopman pei, SEPS pe organiz en seri aktivite pour komemor Lazournen Mondyal pour bann lorganizasyon non-gouvernmantal ki le 27 Fevriye. Enternasyonalman, sa lannen zot tenm se restorasyon dinyite atraver enklizyon. Nou, nou'n pran sa tenm, nou'n met li en pti pe dan nou konteks pour nou kapab anmenn plis vizibilite pour manm piblik e osi anmenn en pti pe sa ki nou apel kapasite, anmenn en pti pe kapasite atraver tou nou bann aktivite ki nou fer pour nou bann manm e pour osi lezot dimoun ki travay pres avek nou. E se sa ki nou, nou pe dir, empower nou bann kominote e ranforsi partenarya. Pa zis avek nou bann manm, me osi avek bann departman gouvernman, avek sekter prive. SEPS pe organiz en seri aktivite ki pou fer ant le 23 ziska le 28 Fevriye. Sef Egzekitif SEPS, Tessa Henderson, in fer resorti ki sa bann aktivite pa pou selman konpri bann manm SEPS, me i pou tou bann lorganizasyon non-gouvernmantal ki anrezistre dan pei. Premye aktivite pou en legzibisyon portre ki pou pe montre travay ki bann lorganizasyon non-gouvernmantal i fer. SEPS in kreativ dan lafason ki nou pou pe fer nou legzibisyon, kot nou pou pe exhibit bann portre bann lasosyasyon ki sirtou manm avek nou. E sa bann diferan portre pou pe ganny montre lo sa trwa lekran ki ganny trouve dan Victoria. E pour sa nou pe partner avek Titans. E nou pou pe fer lansman la kot Kalinos, akoz nou pe osi siny en MOU avek Kalinos. Kalinos in zwenn avek SEPS pour ofer son zarden pour bann lasosyasyon vin fer aktivite. E i non selman pe, ler aktivite pe ganny fer, pe target nou bann manm, me lezot dimoun, sitwayen ki dan sa zanmirant osi, zot kapab vini e form parti sa aktivite. Nou pe fer sa anba en parasol Lontan Nou Pa Zwenn. Nou pe osi envit bann lasosyasyon ki pe ganny difikilte pour zot kapab fer tou zot bann formalite pour zot anrezistre, bann lasosyasyon ki lontan zot pa vin ansanm, bann manm lontan pa vin ansanm pour fer aktivite, anba sa parasol Lontan Nou Pa Zwenn, kot la Kalinos pou fer sa son zarden pour nou fer nou bann aktivite. Sa pou swiv son lannmen avek lansman senkyenm edisyon Volunteers Award. Lezot aktivite, konpri progranm Zenn Volonter ki SEPS pe al relanse, i pou osi annan en sesyon ki pou konsantre lo montre bann antite ki donn finansman, kwa ki bann lorganizasyon non-gouvernmantal i fer dan pei. Pour sa, nou pe envit bann lorganizasyon ki donn bann serten finansman nou bann manm pour kapab delivre lo serten proze pour kapab konplemant travay ki gouvernman i fer. E sa nou pe fer li Zedi le 26. Nou le regarde ki kantite finansman ki vini atraver tou sa bann proze e ki mannyer sa i kontribye pour pei, akoz petet bokou dimoun pa konnen. Aktivite pour komemor Lazournen Mondyal pour bann lorganizasyon non-gouvernmantal pou termin lo Praslin, kot pour 2 zour, sa i le 27 ek le 28 Fevriye, SEPS pou angaz avek bann lorganizasyon non-gouvernmantal ki baze lo sa zil e osi lo La Digue. SEPS pe ankouraz tou bann lorganizasyon non-gouvernmantal ki anvi partisip avek zot pour komemor sa lazournen pour pran kontak avek SEPS. Sesel i merit reste vizilan pour li kapab benefisye avek konesans, nide e kreasyon ki annan ki pour benefis i pa perdi benefis ki pou al pour en lot parti. Dokter Penda Shopi ti fer sa remark yer kot dezyenm zour en seminar lo propriyete entelektyel bann lenstitisyon resers e akademik. Dokter Shopi ki ti en organizater sa seminar, ki'n inisye par Divizyon Rezistrar an kolaborasyon avek Liniversite Sesel e sipor ARIPO, ki Lorganizasyon Rezyonal Lafrik pour Propriyete Entelektyel. En dizenn profesyonnel in asiste sa seminar ki'n fer kot Liniversite Sesel Anse Royale. Propriyete entelektyel bann lenstitisyon resers e akademik tel ki Liniversite Sesel i data ki sa lenstitisyon i ranmase, analize e apre pibliye. Dokter Murray Duncan i responsab Departman Lanvironnman kot Liniversite Sesel, in partisip dan sa seminar lo propriyete entelektyel, in dir ki in aprann keksoz ki i pa ti konnen. Just in terms of this seminar series, some of the issues that have come to my attention that I haven't really thought about much is that when we publish these papers, I found out yesterday that we're handing over the IP rights to the publisher, and I've run into, like, a strange situation before where I've produced a research publication, I'm the primary author, I've published it, and then I can't even access it. Someone will ask me for it, and I don't have access to the paper, which is interesting. Also, something that we need to grapple with is who owns the data that we collect. If we hand over the intellectual property to the paper that we've written, is the actual primary data that we've collected now the journals? When we're developing big databases of data from lots of different stakeholders, who actually is the custodian and owns this data? So these are some of the questions that I've been grappling with during the symposium, and that's just a brief overview of the Department of Environment. Dokter Penda Shopi, enn bann organizater sa seminar, in dir ki Sesel i merit reste vizilan pour li kapab benefisye avek konesans, nide e kreasyon ki annan pour anpese ki tou benefis i al pour en lot parti. Ler ou en pti leta zil, ou bezwen, parfwa, pour met li dan term Kreol, an pandan avek en pli gro lorganizasyon pour ou kapab fer en perse dan marse mondyal. Akoz personn pa konn ou, ou tipti, bann dimoun ki'n deza fer en perse. Donk parler ou kapab servi sa loportinite pour atas ou avek lezot. Me tout an restan vizilan lo sa ki kontrole, narativ ki pe sorti, pour ki sa ki nou annan, sa ki pour nou, i pa pe zis ganny servi san ki nou, nou pe benefisye. Seminar ti dirize par ARIPO, Lorganizasyon Rezyonal Lafrik pour Propriyete Entelektyel. Sef Lakademi ARIPO, Outule Rapuleng, in dir ki laspe propriyete entelektyel Sesel i ankor dan son staz devlopman. IP is also an expert area. You need expertise in the sense that things like patent drafting, from the researchers that we interacted with, they did indicate that they had challenges in terms of coming up with proper patents. ARIPO is here to assist the university. ARIPO is here to work with the registration division to ensure that the people of Seychelles have access to all these benefits. Tenm seminar ti ankouraz kreativite e inovasyon pour krwasans ekonomik e devlopman Lafrik. Bernadette Dugas, en Chagossien Seselwa ki pe viv Langleter, i dir ki en bon linisyativ ki sa kat Chagossien in fer pour al lo Ile du Coin, Chagos, e ki zot group Indigenous Chagossians People pou donn li tou sipor ki zot kapab. Madanm Dugas in donn nou son reaksyon dan sa interview atraver Zoom. Sa group kat Chagossien ti debark lo Ile du Coin dan larsipel Chagos Lendi le 16 Fevriye, avek bi konmans etabli zot rezidans permanan lo sa zil, kot bann Angle ti pous bann zabitan ki ti pe reste la plis ki 50 an pase, pour zot donn Diego Garcia, en lot zil dan sa larsipel Lanmerik, pour fer en baz militer lo la. La ki i kler ki pou annan en lagreman byento kot Rwayom Ini pou sed souvrennte Chagos avek Moris, i annan diferan santiman lo la, sirtou parmi bann Chagossien ki pe viv Langleter e osi serten ki pe viv Sesel e Moris ki anvi retourn lo zot later natal. Bernadette Dugas, en Chagosyen Seselwa ki pe viv Langleter an se moman, i dir ki i siport demars ki sa kat dimoun in fer pour retourn lo Chagos. Mon war li en bon linisyativ. Menm si nou annan nou diferans panse, nou diferans lopinyon, la sa ki i fer pour en fwa, mon apresye en kantite konman en natif. Mon apresye en kantite, i annan sa guts pour li al devan pour fer sa. Nou dir linite i fer lafors, nou pou bezwen met nou tou ansanm pour fer linite, pour apiy li. Eski zot konman bann Chagosyen ki pe viv Langleter sirtou, e bann ki pe vin viv Sesel osi, ki annan menm lide ki anvi retourn Chagos, ki mannyer zot pou fer petet pour zot kapab donn li sa sipor? Pour mwan, mon pa konn lopinyon bann dimoun dan Sesel, me enn de Chagosyen Sesel ki dan Langleter ki mon koz avek, si ti posib, i pa ti lwen, i pa ti kout en kantite, nou ti'n ariv lo Roche Mano, si ti lwen, nou ti pou siport li. Nou tou nou ti a ganny met deor ansanm, lemonn antye ti a trouve koman Angle i tret nou. Dezyenm faz deportasyon. Ler i ti ariv Chagos Lendi avek sa trwa lezot zonm, Miz Lemadarin ti dir ki semenn prosenn pou annan en lot group 10 dimoun ki pou ariv Ile du Coin e pou annan anviron 500 dimoun lo sa zil dan en an. Me yer, bato patrol Britanik in ariv lo sa zil e donn li en papye avek en lord pour kit sa zil imedyatman, sinon zot pou fer fas avek en santans 3 an prizon oubyen en lanmann 3000 liv sterlin. Madanm Dugas i dir ki Msye Madarin pa ti'n devret fer sa lanons. I pa ti devret mansyonnen pour dir annan ankor dimoun ki pe vini. Akoz la letan i ganny sa let eviction, Angle i kapab ouver son lizye prezan, anpes zot antre. Me selman si lezot pa ganny sans antre, li, son papa, sa lot msye, sa lot garson, tenir lanmen, pa bouze, akoz nou avek zot an panse, nou kapab osi aranz en protestasyon. Ou pe dir antre, Angle kapab anpes zot antre, savedir i kapab anpes, aret zot lo lanmer, me selman once ki zot ariv lo zil, i pa fasil. I keksoz koumsa? Wi, pou kapab aret zot antre lo lanmer. Me once zot in met zot lipye lo zil, i pa pou fasil pour li tir zot. Akoz zot annan tou zot lekipman avek zot ki lemonn antye pou trouve ki pe pase. I pou en gro laont pour Angle. Madanm Dugas i dir ki son group, Indigenous People of Chagos, i oule bouz devan avek ouver laport pour plis negosyasyon e apre retourn se zot, e ki Wayom Ini pa devret donn okenn larzan Moris. Nou Chagosyen ki soufer, pa gouvernman Moris, pa Leta Moris. Se Chagosyen ki pe soufer, Chagosyen ki pe penalize, pa gouvernman Moris. Zis pour note ki nou'n ganny kontak avek Chairman Chagosyen Sesel ki'n dir nou ki avek bann nouvo devlopman ki Prezidan Ameriken in dir ki pou en gran fot si Wayom Ini i rann Moris Chagos, i pou esper ankor de trwa zour pour vey bann nouvo devlopman avan ki i kapab donn son reaksyon. E se avek nouvel an bref enternasyonal ki nou termin bilten pour ozordi swar. Dan en pti moman, nou pou annan nou bilten sport. Mersi pour swiv.